My people, so una fit believe say so so the Parisian don get, she don get man. Yes, so so her fan page share the video wey she share, she post o. She actually post am for her Snapchat. So they just dey celebrate say she don get man. And the thing wey funny be say me no believe. Yes, see, I no believe. They say that she dey vacation with the man, she dey get good time, dey enjoy her life. Na why she no get time come social media, come dey post anything for anybody. Say she dey in a very good place, she dey in a good country. Where be the name of the country? Na Kenya? Na Zimbabwe? Which African country wey they say she dey? Abi na Ghana? Where be the country wey the fans no want mention? I come dey talk the things. You see wetin dey funny be say, I been dey go through Instagram. As I dey go through Instagram, I see where one of the fan, yes, see, one of the fan been dey beg the admin of the fan page to tell them where Sophia dey, because they really wan know. So because Chivido fans dey talk say Sophia dey here, Sophia dey here, say they really wan know. Say abeg, make you tell us, give us updates where Sophia dey. I laugh, say so una no know where she dey, una dey cook up stories. KKK. But anywhere wey Chioma dey, we know. You see that she dey her house for Atlanta, or she dey vacation with her husband. E show where una fave dey. So back to the gist, no be small thing. Una see this video now. Una see this video, yes, see, na this video wey the fan page post, you see say na she and this man dem dey together. Yes, you see the both of them together. They sha look cute together. But you know why me I dey laugh for this particular video? E be say na old video. E go be say na old video. Yes, see, e go be say na old video, because nothing wey person wan tell me. Which kind yo yo? We just know say all those fans, they just like to, like, dey make e be say she dey among she. But that thing, which new man? Which new man? Na today we start to dey hear this story wey dem dey give new man, new man, new man, new man. How many years we don dey hear new man, new man, new man, new man? How many years? Just carry video of her and the man post. No be last month wey we hear say she get man, and this month now another man don come out. I no dey understand why dem just like to dey join her with all these people. She come and tell them say she get new man. So now they wan make am seem say, oh, she dey enjoy her vacation. Oh, she no care about anything wey anybody dey talk for public. Oh, she no even care about wetin people open mouth dey talk, because she get her man by her side. Na wetin her fan page dey celebrate o. Say na why she no dey come out come post. Say this time around, she just wan enjoy the vacation. She no even just get time to prove anything to anybody. She just wan focus on building the relationship with her man, because na her man take her out. Her man carry her go vacation. Her man carry her go the most expensive place, go vacation. Hey, hey. Those fans, dem dey delulu. Dem delulu, lulu, lulu, delusional, because nothing wey person go tell me. All those fan page, eh? Sophia no be Chioma o. Sophia no be Chioma o. Chioma man dey carry her go a whole lot of place. So na e dey confuse una who be who. Chioma na the wife. The man, her man dey carry. We see any place wey David dey carry Chioma go, e dey show. E carry am go Jamaica, e show. E carry am go States for US, e show. E carry am go where e carry am go. Any place wey David dey carry im wife go, e dey show. So why be say dem carry una fave go somewhere? Come be say na only this thing wey we just dey see without knowing destination and all that. Ah, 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 una dey take am easy now. We know say una wan make e dey as if she belong to people wey dey enjoy the summer, but we are not seeing anything. And to even dey sincere sef, I no go believe if person tell me say she no go post, at least for now, anything about this thing. I for just dey like, no, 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 e no go be her. But which one wey be she dey enjoy privacy for vacation? Who una dey give bobo? Who una dey give bobo make e drink? Eh? We be pikin, we be children. Her fans just wan make am dey say, oh, this is a good excuse to find for her. All those things wey una dey give na excuses. We know that one. Sophia dey, only her know where she dey, whether na Zimbabwe o, whether na Gabon o, whether na Ghana o, whether na any South Africa place o, that one concern her. Wetin concern us be say David dey enjoy im life with im wife Chioma. Na the one wey concern us. But for them to wan come dey compete, una know say na why dem dey do this thing. Yes, see, why else una think say dem go bring video of Sophia and the man, make him be say dem dey enjoy vacation together? Why una think say dem bring out that video? Dem bring out the video, make him be say she dey enjoy her life, to compete with Chioma wey no dey compete with her. I don't understand which kind competition wey una dey compete with person wey her husband sing no competition. Eh? Her husband sing no competition for im wife, and una still dey compete with her. Chioma tell una say she dey compete with anybody? She come out say, "Oh, this way, make we compete"? She no talk anything like that, but you see them, they still carry themselves, dey find who they wan compete with. Thank God say Chom Chom no even get that strength at all, at all. She just focus on her man and the rest of them. You see this vacation wey dey now, if Chioma say she wan go, Chioma say she wan go Maldives, abi how dem dey call that place. Na she dey go vacation. Na me no dey join her, so I no know. She wan go Maldives or she wan go Bora Bora or she wan go any vacation place, go enjoy. David go just say, "Babe, are you sure?" She say yes. Enter plane, dem go go. Enter private jet, dem go go straight. That is it. She no need to come online, come dey say this one, this one, this one. You know why? Because na she be the wife. So all these fans wey dey try to dey compete with Chioma, wey no even compete with them, make dem ask themselves say dem fit. No be for them to start wetin dem no fit end o. Dem fit compete, because we dey hear things from her fans dey say, Sophia na the main person, Sophia na the main one, Sophia dey enjoy her life, Sophia dey do this one. Una fit compete if Chioma come out, but Chioma sef no dey even come out. She no dey post anything, she no dey tell her fans anything. But who dey win? Na she dey win. This vacation, una wan make it be say Sophia dey among. Fine and good, we understand una for that one. That one concern una. But na to come dey make am dey seem say na because she no wan dey show off as Chioma dey show off. She no wan dey show off as Chioma. Una dey make me laugh. The person wey we know as showing off queen, na him no wan dey show off now, eh? Last vacation for summer, we know how many times wey she call David out, wey blog post her, post her, post her, post her, wey she dey talk say if they don't want to take care of her, we'll take care of her. We see am, we see am. If they don't want to take care of her, we'll take care of her. And the yada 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 situation wey full everywhere. We see all those things, so we no talk anything. No, this time now we don dey hear say she don't want to show off. Madam, I don't want to show off. We see you, we see you. Who you dey give bobo? We be pikin, eh? We be pikin? Her fans funny. Her fans funny. Which one wey be the queen of showing off? All of a sudden, she no wan dey show off again. Hey, hey, he, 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 he. Nothing wey we no go see. But seriously, that one sha no concern us, because we know say Chioma dey live the life. She dey enjoy the life. She dey enjoy with her husband. She no send anybody. She no care about anybody. She dey live her life. Anybody wey dey compete with her, make the person better know say they no reach. Na the thing wey dey there. You no go compete with person wey no dey compete with you. You no go come out say you wan compete with person wey no even dey think of you. And even she dey reason about the matter, Chioma no dey reason anything. She know say na she dey house. She know say at the end of the day, na she wey David dey go meet. Yeah, una see the picture wey David post when him dey house with him wife and him twins. Dem dey take care of the twins. And probably sef, Chioma go dey kitchen dey cook. Na him go dey take care of the twins, dey watch cartoon with them. So this shows say David na there wey be him home, where him wife dey, na where him dey. So why people just dey carry their matter for head, dey compete with person wey no even compete with una? Like, seriously, Chom Chom no care. She no care. She no dey compete with anybody. That's the thing.